Come on, sing. You sing with us. It's burning in my soul. It's burning in my soul. It's burning in my soul. The fire of heavenly love. It's burning in my soul. The Holy Spirit came. Oh, glory to His name. The fire of heavenly love. It's burning in my soul. Let the fire burn. Let the fire burn. Hallelujah. Let the fire burn. In this heart of mine. In this heart of mine. Let the fire burn. Hallelujah. Let the fire burn. Singing joy, joy, joy. Let's sing again. ʻoatu ena e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻe Taʻehāmai ʻEne ʻAfio hotau lotolotonga. Mālō mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ki heʻetau fehangahangai mo ʻetau toe aʻu mai he ʻaho Sāpate Faʻē, ʻaho mahuʻinga fakamanatu ʻo e faʻē ʻi māmani. ʻOku ou fakafetaʻi mo fakamālō ai. Moʻui naʻe pau ke mole. ʻIo. Mālō ʻEiki. Ka ko e mālō mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, fakahaofi mai ʻeku moʻui, aʻu mai ki he ʻaho pehē ni. ʻOku ou ʻoatu heni ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ki he faifekau Toʻavao Maʻake, kae ʻumaʻā First Lady ʻa Soana Maʻake. ʻIo. ʻUhi ko e ngaahi lelei mo e ngaahi ʻaloʻofa kotoa pē fou mai ai he moʻui ko ē. Ngaahi akonaki. Neongo e tōnounou, mo ʻene lau ʻe pālangi, no one perfect. Yes. Ka tau tuʻu pē mo laka ki muʻa. Kei toe ha holomui. ʻOku ou haʻu pē ki he fale ʻo Sihova ke poupouʻi hoku tokoua Soana mo Sister Ola ʻi he taki he meʻa ʻa e lotu. ʻIkai ke ʻi ai ha toe holomui, neongo e tōnounou mo e kovi ʻa e moʻui, taʻefeʻunga mo taʻetaau. Ka ke fai pē tō mo humu ki Saione ʻOtua. ʻOku ou ʻoatu heni ʻa e welcome offering kia Mele Pālelei, ke ne meʻa mai, tānaki e meʻa ʻofa, ʻumaʻā mo Luisa. Meʻa mai Luisa, tokoni kia Mele mo tānaki meʻa ʻofa. Mālō Sīsū. Pea fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻetau maʻu mai moʻui ko eni. Pea sai pē ke tau lōloa, pea te tau aʻu pē tautolu midnight. Ko e mahuʻinga ʻetau ʻi heni. He ko e mahuʻinga kei tuʻu atu heni, ʻikai ke ʻilo e anga e fononga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he meʻa kotoa. ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Fakatapu ki he ʻafio ʻo e ʻOtua ki hotau lotolotonga, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻemau faifekau ko Sone Maʻake Tuʻavao, pea mo e faʻē fakalaumālie kiate kimautolu ʻi he houa ko eni, ʻi he ʻoatu ʻa e fakatapu kiate kimoua mo e siasi ʻo e Tamai. ʻOku ou ʻoatu e fakatapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e kau matāpule ʻa Lualala mo e fofongaʻi tamai kotoa pē ʻoku tau kau he ʻaho ko eni. Fakatapu ki he taki WMC ʻa Hola Naufa. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō atu ko e kau ʻaʻahi kotoa pē kia Line, kae ʻumaʻā Sione, ʻikai ke meʻa ʻo e nasi. Faʻa ō mai pē ʻo faʻa ke tau lotu he houa ko eni ke tau kau fakataha mo kimautolu ngaahi faʻē. Kae ʻumaʻā ko e Sia mo ʻOfeina, fakafetaʻi. Siʻi fānau ʻa Mele kuo ʻasi mai he ʻaho ko eni. ʻOku ou ngai mole he faʻē. He fakafetaʻi. ʻIkai ke toe ha faʻē. Ko Sīsū pē. Ko e meʻa ko ia. Praise God. Hallelujah. Fakatapu atu ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi. Talavou mo e finemui, finemui aʻusia ʻetau fānau. Ko e fakatapu atu kia koe Siaosi mo e hiki ʻetau ngāue. Pea fakatapu makehe ki he kau ʻaʻahi ʻa e ko e meʻa pea tuku pē ke ʻoatu ʻa e fakatapu fakatouʻosi mo e kakai ʻi he ope. Fakatapu kiate kinautolu e ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. Ko ia ai ʻoku ou fiefia ke talitali lelei tokotaha kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū, kae tautautefito ki he faʻē fakalaumālie heni, mo e ngaahi siʻi faʻē kotoa pē. ʻOku tau kaungā kau he houa ko eni, he ko e Sāpate Faʻē eni ʻoku fakamanatu ʻi he māmani lahi. Fakatau, fakamāmani lahi, ko e tōʻonga mo e ngāue ʻosikavelenga ʻa siʻi ngaahi faʻē. Ko ia ʻoku ou toʻo hake mai ʻa e veesi folofola ko eni, ke talitali loto fiefia ʻaki ʻa e siʻi ngaahi faʻē kotoa pē ʻi he loto fale ni. ʻA ia ko e 1 Pita, ko e veesi folofola ʻoku hā ia ʻi he 1 Pita veesi 3 mo e 4. ʻA ia ko e Tohi Tapu ko ē ʻa e Uēsiliana ʻoku pehē: Pea ko e teu ʻo e faʻahinga ko ia, ke ʻoua naʻa ko e teuʻi ʻi tuʻa, ko e fī ʻo e ʻulu, mo e ʻai ʻo e koula, mo e tui ʻo e ngaahi kofu, ka ke nau teuʻi ʻaki ʻa e tangata fufū ʻo e loto, ʻio, ʻaki ʻa e meʻa taʻeʻauha, ko e angavaivai, mo e angamolū ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua. Lea mai pē kiate au. ʻA ia ko ʻetau Tohi Tapu ko e loto maʻongoʻonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa siʻi ngaahi faʻē ʻo tau tala ē kuo ne ʻomai he folofola he houa ni. ʻOku mahuʻinga he hulu ange ʻa e ngaahi maka koloa ʻa e ngaahi faʻē. Tala mai ʻe he folofola, ako hotau tangata ʻi loto. ʻOku mahuʻinga ke tau tokanga lahi ki ai, he ko ia ʻoku ʻikai ʻauha e ngaahi ʻulungaanga fokotuʻu kotoa pē ʻa e loto angavaivai mo e angamalū, ka ko e ngaahi kofu mo e koula mo e fī ʻo e ʻulu kotoa e ngaahi teuteu hotau tangata ʻi tuʻa. ʻOku ʻauha kotoa pē ia ʻo ʻosi. Tala mai ʻoku ʻikai puli ʻi ha meʻa ʻe taha ki he fofonga ʻa e ʻEiki. Siʻi ngaahi faʻē ʻo tau ngaahi touʻanga he fāmili, siasi mo e fonua, ʻoku ʻiloa taha pē ia ʻi ha toe ʻofa, pea ko hotau tāpuaki ʻi hotau fakakoloa. Ka ke tau hoko ko ha ngaahi faʻē lelei, ke tau hoko ko ha ngaahi faʻē fita, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE tau aʻu mai ki he konga hono ua ʻa e folofola, ke fakalotolahiʻi kitautolu, Sione vahe 3 veesi 16, ʻe tau lī meʻaʻofa. Naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha, kae fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai, siasi ʻo e ʻEiki, fakafetaʻi, ko e huhuʻi, ʻofa lahi, fai, kuo fai hotau ʻOtua maʻa ʻetau ngaahi moʻui. Mo ʻetau ngaahi moʻui. Pea ʻikai mamae, koeʻuhi ka tau aʻusia moʻui mai siʻi ngaahi faʻē ʻa e ʻaho mahuʻinga ni, ko e palōmesi ʻa e ʻEiki, ko ia kotoa pē ʻoku ne teu kia Sīsū, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Kole atu heni ki he ongo tānaki meʻaʻofa ke na lava mai ke tānaki ʻetau meʻaʻofa. Ko e ʻuhinga tāpuaki. ʻOku fō ki heʻeku moʻui he ʻaho kotoa. Tatau pē ʻi he siasi, pea mo e pongipongi, ʻoku ou fō tāpuaki. ʻOku fō tāpuaki ki heʻeku moʻui he ʻaho kotoa. Tatau pē ʻi he siasi, pea mo e pongipongi, ʻoku ou fō tāpuaki. Tau no lotu. ʻEiki, mālō Sīsū, ʻoku mau fakafetaʻi pē kiate koe, Laumālie tātāmālohi, haʻo pani ʻaki ʻemau moʻui. ʻEiki, ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni ko e fakamanatu ʻa e faʻē, tala mai ʻe mole ʻemau faʻē he māmani ʻe liʻaki mau, ka ko koe ʻa e faʻē tuʻu ki muʻa kiate kimautolu ʻo taʻengata pea taʻengata. Mau ō mai he pongipongi ko eni mo e ʻamanaki lelei pē kiate koe Sīsū. Mau fakafetaʻi ʻEiki koeʻuhi ko e lī meʻaʻofa. Naʻe ke ʻofa pē ki māmani ʻo ke foaki mai ho foha koeʻuhi pē ko kimautolu. ʻEiki, ʻi ai haʻamau tuku ha meʻaʻofa pea ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻaʻofa ta fakaai atu, ʻEiki, masivesiva homau nima ka ko koe te fakaai. ʻOku mau kole ʻa e tāpuaki ʻi he faʻē fakalaumālie, ʻi he faifekau, kau fefine, ʻEiki, ke ke tāpuakiʻi makehe he ʻaho ko eni. Ko e meʻa ʻoku mau fiefia ai, ʻEiki, ko ʻemau kei feʻiloaki. Mau kei maʻu pē moʻui ʻEiki pea siʻa fānau kuo nau siʻi tangi kuo mole ʻa e faʻē. ʻEiki fakafetaʻi kiate koe ʻEiki he ʻaho ko eni. Ko e toenga e polokalama ʻi he hiva, ʻi he folofola, ʻi he fakaʻosi he faʻē fakalaumālie ʻEiki. Ke ke ala mai ho kau ʻa e folofola ʻoku ʻamanaki ke mau fanongo ki ai. Ha kau fefine ʻi he folofola ke pehē pē ʻemau moʻui. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻikai pē te mau haohaoa. Tamai ke mau fakamamaʻu pē ki muʻa mau tō pē pea mau tuʻu. Fakamolemole ʻEiki e kaungā fononga, kaungā ʻaʻahi ʻaho ko eni ke mau kau fakataha. ʻI ai ha meʻa naʻa mau ʻi homau loto, huihui ia ka mau hū ho Saione mo e fakafetaʻi, mo e fakamālō Sīsū he ʻaho ko eni. Mahuʻinga e taimi ʻoku mau kei fakataha ai. Mahuʻinga e taimi ʻoku mau kei fakataha, mau kei fesiofaki ai. ʻEiki ʻomai ʻa e melino, ʻofa fakaʻotua kiate kimautolu, mau kole fakamolemole ʻemau tōnono. ʻOange pē kātaki ki ho pani ʻEiki ko e tamai kiate kimautolu mo e faʻē. Tuku ke na fakamamaʻu mai ha imu mālohi Sīsū tāpuekina. ʻEiki ʻoku mau hanga atu kiate koe. Ko Luisa mo e Haʻapai e feilaulau ʻa koe. Haʻapai ʻaki ho kaunanga ʻEiki. Tokoni ange kuo ne toʻo e feilaulau ʻa koe. Tāpuekina Tēvita mo e fakamālō lahi kiate koe Sīsū. ʻAho ko eni, meʻa kotokotoa ʻEiki te mau ʻi ai. ʻIkai ke mau tō ha langilangi mo ange ia. Tala mai e folofola ke ʻoua te mau tokanga ko homau teunga ʻi tuʻa. Ko e loto mo e loto maʻongoʻonga ʻEiki ʻomai e loto angavaivai mo e talia. Huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ko lava mapaia mo e fānau. Mālō. Ko ʻetau hoko atu ko eni, ko e Praise and Worship, Meleʻana Tupou. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Haleluia. ʻE siasi, hangē ko e hiva naʻe kamata ʻaki ʻa e feohi ʻo e efiafi ko eni, vakai ki hono lelei mo hono fakaʻofoʻofa. ʻA e nofo ʻa e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. Amen. Haleluia. Glory Jesus. Pea ʻi he momeniti ko eni kāinga, ʻoku ʻomi ki pē ki veesi folofola ko eni, siʻi ngaahi faʻē, ko e Sāpate eni ʻoku fakamanatu ai ʻa e Sāpate ʻo e ngaahi faʻē. Pea ʻoku ʻomi pē ki veesi ko eni, ko e veesi motuʻa pē, ka ʻoku ʻomi pē ko e fakamanatu, ko e fakalotolahi kiate kitautolu, kimuʻa pea tau fai ʻa e hū mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. ʻI he tohi ko ē ʻa Lea Fakatātā, vahe 31, veesi 30 ʻoku tala mai, ko e meʻa kākā ʻa e matamatalelei, pea ko e vaʻinga ʻa e hoihoifua, ka ko e fefine ʻoku manavahē kia Sihova ʻe fakaongoongoleleiʻi. Haleluia. Kau fefine, ko e fefine ko ē ʻoku manavahē kia Sihova, ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻe fakaongoongoleleiʻi ia. Haleluia. Foaki ha pasipasi ki he ʻEiki. Fakatātā ho loto he efiafi ko eni. Ke ta ʻave ʻa e fua hota loungutu, ko e fakafetaʻi, mo e fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene taulama hao ne fai ki heʻetau moʻui siʻi ngaahi faʻē, ta aʻusia ai ʻa e efiafi fakakoloa, ko e efiafi fakaʻofoʻofa. Kole pē ke mou meʻa hake he efiafi ko eni ki ʻolunga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Kae tuku leva kia Sone Maʻake ke ne hoko atu mo e hū mo e fakafetaʻi. Haleluia. You are. Sai, ko ʻetau meʻa ʻoku hoko atu ki ai, ko e tesitimoni ʻuluaki, ko Lea ʻAfe mei Moʻunga. Monū ē ka ko ha monū, ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. Tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki ʻene kau ʻi he fua. 1 Kolinitō vahe 13 veesi 13. ʻOku tolonga pē ʻa tui, ʻamanaki mo ʻofa. Ka ʻi he tolu ni, ʻoku fungani atu pē ʻa ʻofa. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu ki he faifekau. Fakatapu atu ki he kau tauhi sipi. Fakatapu atu ki he siasi. Kae tuku muʻa ki he finemotuʻa tuʻa ni, ke talangofua ki he fekau naʻe fakakoloa kiate au he efiafi ni. ʻOku ou lau ko e tāpuaki ke vahevahe atu e ngāue lelei ʻa e ʻEiki naʻe fai ki heʻeku moʻui. Pea ʻoku ou lea mo e Kalisitiane kotoa pē, ko e ʻEiki pē. Kimuʻa ko ē pea u toki tali mai, tali ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻeku moʻui, naʻa ku tupu pē au ʻi Tonga ʻi he fāmili lotu. He ko ʻeku kui naʻe faifekau pule ʻi he Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea naʻa ku ʻosi anga pē au ia ʻi he pongipongi kotoa pē ʻo ʻalu ki he lotu hengihengi. ʻAlu ki he lotu he Sāpate kotoa pē. Pea naʻe hoko pē ʻa e lotu ia ko e konga mahuʻinga ʻi moʻui. Ka naʻe ʻuhinga ʻeku ʻalu au ki he lotu, ko ʻeku ilifia heʻeku kui. Naʻe teʻeki ai ke u maʻu ʻe au ia ʻa e faʻahinga fakakaukau, ko e ʻuhinga ʻeku ʻalu ki he lotu, ke u fakahaaʻi ʻeku ʻofa mo ʻeku houngaʻia ʻi he ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate au. ʻA ia naʻa ku ʻalu au ki he lotu ko ʻeku manavahē ki he tangata. Kae ʻikai ke u ʻalu au ki he lotu ko ʻeku manavahē ki he ʻOtua. Sorry. Toe au. Tohi ʻa Mātiu vahe 10 veesi 28 pehē, ʻOua te mou manavahē ki he faʻahinga ʻoku ngata pē ʻi homou sino te nau lava ʻo tāmateʻi. Ka ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo tāmateʻi homou laumālie. Mou manavahē kimoutolu ki he ʻOtua, he te ne lava ʻe ia ʻo fakaʻauha fakatouʻosi homou sino mo homou laumālie ʻi heli. Ko e taimi ko ē ʻoku te fakamuʻomuʻa ai e tangata mo e ngaahi meʻa ʻo māmani ʻete moʻui, te te fou pē kita mo e palopalema mo e faingataʻaʻia he taimi kotoa pē. Kapau heʻikai ke te fakamuʻomuʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻete moʻui, heʻikai ke te ʻilo kita ia ko hai e tokotaha tonu te te hanga ki ai he taimi te fou ai he faingataʻa. Pea ʻoku siʻi lahi leva e kakai, taimi ko ē ʻoku nau hanga pē ki he meʻa fakamāmani, ke siʻi maʻu mei ai ha nonga mo e fiemālie. Lahi e kakai ʻoku nau hanga ki he ʻolokaholo, lahi e kakai ʻoku nau hanga ki he faitoʻo konatapu, niʻihi ʻoku nau hanga ki he paʻanga, niʻihi ʻoku nau hanga ki he koloa, ke maʻu mei ai ha kiʻi fiemālie pē. Pea te nau maʻu ʻe nautolu e fiemālie, ka he taimi siʻi pē ia. Pea ko ʻene ʻosi pē ʻana ko ia, pea nau foki nautolu ʻo toe kovi ange he taimi naʻe kamata ai ʻenau mamahi. Ko Sīsū Kalaisi pē taha te te maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie mo e fiefia taʻengata. Sione vahe 14 veesi 6 pehē, Pea lea ange ʻa Sīsū kiate ia, Ko au pē ʻa e hala, mo e moʻui, mo e moʻoni. ʻE ʻikai lava ha taha ʻo haʻu ki he Tamai, ʻo kapau ʻe ʻikai fou ʻiate au. Naʻe kamata ʻeku lau e Tohi Tapu ʻi he konga kimui ko ia ʻo e 2020. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻeku lau e Tohi Tapu, ʻo ngana ʻoku fou ha faingataʻa, pea ʻoku fiemaʻu ha meʻa mei he ʻEiki, ʻikai. Naʻe ʻuhinga ʻeku lau ʻaki e Tohi Tapu, ke u hanganoa ai, he naʻe tāmateʻi ʻeku Facebook. Ko e taimi eni ko ē naʻe lolotonga lele ko ē fili Fale Alea ko ē ʻa ʻAmelika. Pea ko ʻeku ʻā pē au he pongipongi kotoa, toʻo mai ʻeku telefoni, Tono drum pē mei he pongipongi ki he efiafi. Pea kuo u fakapoʻuli ʻa Taliaʻuli. Talamai ʻe Taliaʻuli, ke tuku e Facebook ʻa he mole hoku taimi, kau tuʻu ʻo fai ha meʻangāue ʻaonga. Pea u pehē leva ʻio moʻoni ʻa Taliaʻuli. Pea u haʻu leva ʻo tāmateʻi kātoa pē Facebook ʻa. Pea ko ʻeku taʻeliʻia ko ē he ʻikai ke ʻi ai haku meʻa ʻe fai. Pea u toʻo mai leva e Tohi Tapu ʻo fakaava e Fuakava Foʻou ʻo lau. Pea talu ʻeku fakaava e Tohi Tapu he ʻaho ko ia mo ʻeku fekumi pē ki he ʻEiki ʻo aʻu mai ki he ʻaho. Naʻe hanga leva he Tohi Tapu ʻo fakaʻaʻaki hoku mata ki he ngaahi meʻa lahi fekauʻaki mo e ʻEiki. Kae tautautefito ki heʻene ʻofa. Sione vahe 3 veesi 16 ʻoku pehē, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻa ne fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko hai ha tangata te ne lava ke ne foaki haʻane tama, ke tāmateʻi, ke ʻanuhia, ke tukiʻaki ha faʻo, ke hokaʻaki ha tao, ke fakamaaʻi he mata ʻo e kakai tokolahi, ko e ʻuhinga ke hao ai ha kakai angahala tokolahi. Ko au eni ko e faʻē, ʻikai ke u lava ʻe au. Ka ʻoku ou mahinoʻi leva e ʻofa faufaua ʻa e ʻEiki ʻiate au. Pea kapau ko koe ʻoku teʻeki ke ke maʻu fānau, te ke lava ʻo foaki e tokotaha ʻoku ke ʻofa taha ai ho moʻui ke mate, kae moʻui ai ha taha kehe? ʻOua te ke ʻio mai koe he te ke angahala koe, he ʻoku ke loi koe. Ko e ʻofa hulu ʻa Sīsū Kalaisi naʻe toe hā mai ai heʻene ʻofa he kakai ko ē naʻe fehiʻanekinaʻi he kakai Siu. He ko e kakai Siu ia he taimi ko ē, he kuohili, naʻe ʻikai ke nau fie feohi nautolu pe te nau fie lea ki he kakai mahamahaki mo e kakai Senitaile. He ko ʻenau faʻahinga tui ia nautolu naʻa nau pehē, ʻoku malaʻia e kakai ia ko eni, pea ʻe ʻuli honau sino nautolu kapau te nau ʻalu ʻo ofi kia nautolu. Ka ko e meʻa ʻoku ou maʻu ai e ʻofa lahi kia Sīsū Kalaisi, he naʻe ʻikai ke tokanga ia ki hono fakaangaʻi ia he kau taki lotu mo e kau faʻu lao, heʻene ʻalu ʻo ala ki he kakai ko eni. Naʻe ʻofa ʻaupito ʻa Sīsū ia ki he kakai faingataʻaʻia ko eni. Pea neongo ko e tangata Siu ʻa Sīsū, naʻe ʻalu pē ia ʻo ala hono nima ki he kakai ko eni, ʻo ne lotua kinautolu, pea ne hanga ʻo fakahaofi kinautolu, fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala kotoa pē. He ko e siʻi kakai ia ko eni naʻe tuku nautolu ia ʻi tuʻa ʻi he tuaʻā ʻo Selusalema. Pea ʻoku ou fakakaukau ange kapau ko kita, ko e tokotaha kita naʻa te mahamahaki he taimi ko ia, te te siʻi nofo pē tuēnoa ʻi tuʻa he tuaʻā ʻo Selusalema, he ʻikai ha taha fie lea mai kia kita. Ka ke sio ki he fiefia ʻa e kakai ko eni, ʻi he ʻalu atu ʻa Sīsū ʻo feohi mo kinautolu. Luke vahe 5, veesi 30 ki he 32. Pea lāunga e kau Fālesi mo e kau faiako lao ʻa Mōsese ki he kau ako ʻa Sīsū, Ko e hā ʻoku mou kai mo inu fakataha ai mo e kau tānaki tukuhau ko ena mo e kau faiangahala? Pea tali ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻOku ʻikai ko e kakai moʻui lelei ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e toketā, ka ko e kakai mahamahaki. Naʻe ʻikai te u haʻu au ke fakaafeʻi ʻa e kakai fai lelei, ka ko e kakai faiangahala. Ko hai leva e kakai angahala? Ko au mo koe. ʻOku ou angahala, ʻoku ke angahala. He ʻoku tala mai he tohi ʻa Sēmisi vahe 2 veesi 10, Kapau te te talangofua ki he ngaahi kupu kotoa pē ʻo e lao, kae liʻaki hano kiʻi kupu ʻe taha, ʻoku tatau pē ʻete halaia ai mo haʻate maumauʻi ʻa e lao kotoa. Ko Sīsū pē taha naʻe ʻi he māmani ʻoku haohaoa. Pea neongo ʻene haohaoa, ka naʻa ne anga fakatōkilalo pē ke ne fua ʻetau ngaahi angahala koeʻuhi ko ʻene ʻofa ʻiate kitautolu. Naʻe malava lelei pē Sīsū ia ke ne kole ki heʻene Tamai ke tokoni mai ki ai ke fakahaofi ia. Ko e tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 26 veesi 52 ki he 53 pehē, Pea pehē leva ʻe Sīsū kiate ia, Kuo teʻeki koā ke ke ʻiloʻi te u lava ʻo kole tokoni ki heʻeku Tamai, pea te ne ʻomi ha kau ʻāngelo ʻe toko lauimano? Ka ʻe moʻoni fēfē ai e potu folofola ʻoku fakahā ai kuo pau ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ni kiate au? ʻA ia ko hono moʻoni ʻona ia, naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe Sīsū ia ʻa e mamahi lahi ʻe fou ai. Ka koeʻuhi ko ʻene ʻofa, Naʻa ne foaki pē ia ʻene moʻui ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala mo fakamoʻui hotau laumālie. Tau manatuʻi maʻu pē, ko e sino ko eni ʻoku tau maʻu he taimi ni, ʻoku pau ke ʻauha ia ko e ʻuhinga ko e angahala ko ē ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Pea ko e feituʻu, pea ko hotau laumālie ʻotautolu ʻe moʻui pē ia taʻengata. Ko e feituʻu pē ʻe ua ʻe moʻui taʻengata hotau laumālie. Ko ʻene moʻui taʻengata ʻo maʻu e fiefia mo e nonga mo e fiemālie ʻi hēvani. Pe ko ʻene moʻui taʻengata ʻo maʻu e faingataʻaʻia mo e mamahi mo e tangi ʻi heli. ʻAho 4 ko ia ʻo ʻEpeleli taʻu ni, naʻa ku maʻu ai e ongoongo mei he toketā ʻoku maʻu au he kanisā. Naʻa ku ʻohovale lahi, ka naʻa ku maau he tangi, he maau he tangi ko e kakai he nau lue lalo he hala ki ʻalu ki falemahaki. Ko u lue mai pē he hala mo Sitani. Fakamaʻumaʻu pē ʻeku tangi. Maau mai ki ʻapi. Ko e maau pē ki ʻapi ko tāpuni matapā. Ko u lele pē ki loki ʻo tō tūʻulutui. ʻO tangi ki he ʻOtua. Ko u tangi ki he ʻEiki, ko u tangi. ʻOku ʻikai ke u mateuteu au ke u mate. ʻOku kei iiki ʻeku fānau, nau fiemaʻu au. He ʻikai ke nau manatuʻi ʻe nautolu au kapau te u mate he taimi ni. ʻOku ʻikai ke u fiemaʻu ʻa Taliaʻuli ke toe mali. Ko u haʻu ʻa Taliaʻuli he efiafi ko ʻeku matangi pē ʻo mei ʻosi homa loʻimata. Ma mohe ma hake. Kuo haʻu e ʻatamai lelei he ʻaho ʻe taha. Ko u toe tangutu ʻa kata ko u pehē, masi vile ko e hā e ʻaonga hoʻo lau e Tohi Tapu. Kapau kiʻi haʻu pē palopalema ia kuo ke tangi koe ai. Kae ʻikai ke manatuʻi e ʻofa ʻa Sihova. ʻUhinga, ko u fakakaukau au ia, he ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe ʻofa ʻeku fānau ʻo lahi ange ʻiate au. Kae ngalo ia au, ʻofa ange ʻa Sihova ia ʻo lahi ange ʻeku fānau ʻiate au. Ko e taimi ko ē naʻa ku maʻu ai e fakakaukau ko eni, ko u maʻu leva e fiemālie. Ko u haʻu leva ʻo tangutu pē. ʻEiki, ko e hā pē ho finangalo te u tali. ʻUhinga kapau te u mate, ko e feituʻu te u ʻalu ki ai ʻoku lahi ange ia heni. Fakahā vahe 21, veesi 4 pehē, pea te ne holoholoʻi ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha mate, pe ha mamahi, pe ha tangi, pe ha langa. Kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Pea kapau leva ko hono finangalo ke u moʻui fuoloa pē, pea te u fiefia ʻuhinga ke ʻoua toe mali ʻa Taliaʻuli. Ko ia ai, kapau ke siʻi fou ha faingataʻa he taimi ni, ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke maʻu e nonga mo e fiemālie ko eni ʻoku ou maʻu, tūʻulutui pē koe ʻo kole ki he ʻEiki ke tokoni atu. Fakatomala pea ke tafoki moʻoni hoʻo moʻui mei he hala ko eni ʻoku ke lolotonga fou ai, ʻo afe ʻo ʻalu ʻi he hala māʻoniʻoni. Ko e hala ia ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea te ne hanga ia ʻo fakangaloki hoʻo angahala kotoa pē. ʻIkai ke ne toe fakamanatu atu ia hoʻo kovi naʻe fai he taʻu kuo ʻosi, pe ko hoʻo kiʻi fealaki naʻe fai he uike kuo ʻosi. Te ne fakamolemoleʻi pē kita ʻe Sīsū ko ʻene ʻosi. Manatuʻi e tangata kaihaʻa ʻakau naʻe tutuku fakataha mo Sīsū. Talu e fai angahala e tangata ko eni ʻene moʻui kakato. Naʻe toki fakatomala pē tangata kaihaʻa ʻakau he momeniti fakaʻosi ʻene moʻui. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe hanga ʻe Sīsū ia ʻo ʻave e tangata ko eni ki Palataisi. Sio ki he tokotaha naʻe ʻuluaki ʻave ʻe Sīsū Kalaisi ki Palataisi. Naʻe ʻikai ke ne ʻave ia ha taki lotu, pe ko ha taha taki ha fonua, pe ko ha taha māʻoniʻoni. Ko e tangata angahala ia naʻe fuofua ʻave ʻe Sīsū Kalaisi ki Palataisi. Pea tau hanga ʻo tuku e ʻEiki ke fika ʻuluaki heʻetau moʻui he tapa kotoa pē. He ko e lao mahuʻinga taha ia ʻi he Tohi Tapu. Mātiu vahe 22 veesi 37 ki he 39 ʻoku pehē: Naʻa ne pehē kiate ia, Kuo pau ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, pea ʻaki hoʻo moʻui kotoa, pea ʻaki ho ʻatamai kotoa. Ko e fekau eni ia, ko eni ia ʻa e fekau lahi taha mo muʻomuʻa. Ko hono ua, ʻoku hangē ko ia ko eni: Kuo pau ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko hai hotau kaungāʻapi? Ko e tokotaha kotoa pē ʻi māmani ko hotau kaungāʻapi ia. ʻAi ke tau hangē ko e tangata Samēlia lelei. He naʻa ne maʻu ʻe ia e ʻofa faka-Kalaisi. Naʻe fehiʻa e kakai Siu ia he kakai Samēlia he kuohili. Naʻe ʻikai ke nau saiʻia nautolu he kakai Samēlia. Ka ko e tangata Samēlia eni naʻe tuʻu ʻo tokoniʻi e tangata naʻe faingataʻaʻia. Naʻe lue hake pē e tokotaha taki lotu ia ʻo ʻalu, pea lue hake e tangata Līvai ʻo ʻalu. Ka ko e tangata ni ia ko ē naʻe fehiʻanekinaʻi he kakai Siu, naʻa ne maʻu ʻa e ʻofa. Ko ia ai, tau ʻofa ki he tokotaha kotoa pē, pea tau feinga ke hā atu e ngaahi fua ʻa e Laumālie ʻi heʻetau moʻui. Ke ne hanga ʻo tohoakiʻi mai e kakai ʻo māmani kia Sīsū Kalaisi. Kalētia vahe 5 veesi 22 mo e 23. Ko e fua ʻo e Laumālie, ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e anga mokomoko, ko e angaʻofa, ko e angatonu, ko e angahala, ko e anga falala, sorry. Ko e anga kātaki, mo e anga fakamaʻumaʻu. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lava ia e testimony hono ʻuluaki, ko ʻetau testimony hono ua eni, ko e taʻahine kuini ia ko Liona Vai. Haleluia. Hangē ko e mohe hotau falelotu he efiafi ko eni. Ua mai ʻoku teʻeki ai ke vave ʻa e polokalama e pō ko eni. Lelei ʻa Sihova. ʻOku ʻikai pē ke fuʻu ongoʻi ʻiate au kakato mai. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻĒmeni. Kapau ʻoku lelei lahi ʻa Sihova, ʻoku totonu ke tau fiefia ʻi he fale ʻo Sihova. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko hai naʻa ne ʻilo te u tangutu heni he ʻaho ko eni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku hangē ko e talaloto kimuʻa, ko e ʻEiki pē. Haleluia. Naʻe ʻikai ko au. Naʻe ʻikai ko ha toe taha. Ka ko e ʻEiki pē. ʻOku fakafetaʻi lahi ai ʻeku moʻui he efiafi ko eni. Fakamālō lahi ko e ngaahi lelei pea mo e tāpuaki ʻa e ʻEiki. Fai mai ʻeku moʻui. ʻOmai ke u talaloto, ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ke toe fakahā atu. Everyone knows me. ʻOku ou tui ki ai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku ou ʻofa lahi atu siʻi ngaahi faʻē. Fakamālō lahi ki he taki ʻo e WMC, pea pehē ki he hoa ʻo e faifekau, hono fakaʻatā au ke u kau ʻi he polokalama he efiafi ko eni. Talitali lelei e ngaahi faʻē kotoa pē he fale ʻo Sihova he efiafi ko eni. Fakamālō ko ʻene kelesi. Pea hangē ko e folofola. ʻIo neongo pē foʻi tolu ia. ʻOiauē, ʻa tui, ʻa ʻamanaki. Ka ko honau tuʻu kimuʻa ko e ʻofa naʻe ʻomai ʻe he tokotaha ko eni. ʻOku tau fakafetaʻi ai, fehaʻaki ʻi he ʻofa mataʻatā pē ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku ou fakamālō, naʻa ku lava ki he home group ʻanenai ʻanenai. Pea naʻa ku tuku mai ke u vahevahe, pea naʻa ku vahevahe folofola ʻa e ʻaho ko eni naʻe ʻomai e devotion ʻo e pongipongi ko eni. ʻA e talanoa ʻo 1 Kolinitō vahe hono 13 pea ko e veesi hono 7. ʻA e mahuʻinga ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi e meʻa kotoa. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, siʻi ngaahi faʻē. ʻIkai mo ha toe meʻa ia he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e moʻoni pē ʻeta ʻofa. Tonu ʻeta meʻa kotoa taua. Tonu hota vā ki he ʻOtua, ʻoku tonu hota vā ki he kaungā fononga, tonu e vā mo e husepāniti, ʻoku tonu ʻetau meʻa kotoa pē ko e ʻuhinga ko ia, ʻoku maʻu e ʻofa ʻi loto heʻeta moʻui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ai ki he ʻEiki. ʻA e faingamālie ʻo e efiafi ko eni, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu siʻi ngaahi faʻē. Ko e efiafi fakakoloa pea mo e ʻaho fakakoloa mo tāpuaki. Ko e ʻuhinga ko e kei toloi taimi ʻa e ʻEiki. ʻOku fai mai ʻetau moʻui ʻo tau aʻusia ai ʻa e ʻaho ko eni. Fiefia lahi hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Naʻe tuʻunga nai he hā? Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo ʻene kelesi, lave ai ʻeku moʻui he ʻaho ko eni. ʻIkai toe lava fakamatala ʻe au ʻeku moʻui. Pea ʻoku ou sio ki he lelei ʻa e ʻEiki. ʻOmai e kaunanga naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe totonu ke fai e talaloto pea mo au. Pea fai mai, fai mai ʻo aʻu ʻo fakaʻatā kia Lea. Ke ma kau fakataha he efiafi ko eni. Pea ʻoku ma fou ʻi he meʻa tatau. Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau kei polepole ai he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku tala mai ke kei taha meʻa ke tau toe vikiviki ai ko e ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku moʻoni e talaloto ia ʻa e kaunanga. Pea ka pule mai pē ia ke u mahakiʻia, fakaʻausino ke pekia, tau ʻahiʻahi pē ke talia ʻe hono finangalo ia. ʻĒmeni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi mo fakamālō ai ki he ʻEiki. Meʻa kotoa pē. Ko e tatau tofu pē naʻa ku ʻalu ki Tīsema, teuteu ia, Tīsema ko eni e taʻu kuo ʻosi. Ki he falemahaki pea u ʻalu atu fai ʻeku sivi ko e ʻuhinga ko e langa hoku vaʻe. Ka naʻe toki ʻosi pē ia ʻeku ʻatā mai ko e foʻi māhina ʻe nima ʻeku tokoto he falemahaki. Pea fakaʻatā au he ʻEiki, haʻu, fai mai fononga. Masiʻi, ko hangē ko e lau. Mai pē meʻa ke fou ai, ke toe fakamālohiʻi pē tui pea mo e falala ki he ʻEiki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ha hanu, ʻikai ha hanu ia pea lāunga e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku fai, ko e toe pelu hifo e tui, pea toe fai e lotu ke moʻoni ange. Ko e ʻuhinga pea ʻoku ou fakafetaʻi, ko ʻene kelesi ē ʻoku ou kei aʻu mai ai ki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō ai. Aʻu pē ko ē ʻi Tīsema, ʻalu atu ki falemahaki. Tala mai, ʻalu au ko e uhuuhu. Tala mai, ʻō, mahalo fuʻu lahi pē hoʻo ngāueʻaki e vaʻakau. Fai, ʻai pē, mai e meʻa, kai pē ke sai. Toe ʻalu atu, toe ʻalu atu. Toki sivi fakaʻauliliki, tala mai, ko au ʻoku ou maʻu e myeloma cancer. ʻAi auē, ʻa e nonga mo e fiemālie, hala ke ʻi ai ha ngāue moʻui he meʻa ʻoku tala mai. Manatuʻi foki ko e anga ʻetau moʻui, mo e anga hotau kakai. Ko ʻene pehē mai pē ko e kanisā ha taha. ʻOiauē, ʻosi, vave ange hoʻo pehē hifo au ia he taimi ko ē naʻe ʻikai te ke. Ko hoʻo ʻiloʻi pē ʻoku ke pehē. ʻOiauē, manatuʻi ko e kanisā ia ʻikai toe ha taha ʻe moʻui, ko e ʻalu pē ki he mate. Hei, fakafetaʻi au ki he ʻEiki, tala mai ko e meʻa. ʻIkai, ʻoku ʻi ai hoku ʻOtua lahi ʻoku ia. ʻOku ne fai ʻe ia hoku tauhi, ʻoku ne fai ʻe ia hoku fakamoʻui. ʻOku ou falala kakato ki ai. Pea heʻikai ke toe ʻi ai ha veiveiua. ʻOku ou poleʻi pē hangē ko e loto lahi ʻoku maʻu he tokoua ko eni naʻa ma kaungā talaloto. ʻIkai ma toe meʻa ia. Hei, falala, falala kitautolu ki he ʻEiki. ʻA ē, taimi ko ē naʻe tala mai ai ke u talaloto, ʻoku ou nofo pē ʻo fakakaukau ki he fanga kiʻi veesi ko eni ʻoku manako ki ai e taha kotoa pē ia. Ka ko e ʻi he Filipai vahe 4 veesi 4 ki he 7. Ko e ʻuhinga ʻoku ne hanga ʻo ueʻi ʻeku moʻui. ʻIkai ko ha toe taimi eni ia ke fai ha mamahi pe ko ha, ko e taimi eni e fiefia he kei hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku mai e faingamālie ke fai hoku feingaʻi mo hoku tauhi ki he ʻEiki he lolotonga ʻeku kei maʻu e moʻui. Tala mai ʻe Filipai vahe 4 veesi 4 ki he 7 pehē mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou toe pehē, fakafetaʻi. Tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē hoʻomou ʻulungaanga lelei, ʻoku ofi ʻa e ʻEiki. ʻOua naʻa tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha, kae fakahā atu ki he ʻOtua, ʻi he meʻa kotoa pē ʻi hoʻomou holi, ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi he lotu, pea mo e lotu taumaʻu, pea mo e fakafetaʻi. Pea ko e melino ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku lahi hake fakaʻiloa, te ne maluʻi hoʻomou laumālie mo homou loto ʻia Kalaisi Sīsū. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻUluaki pē ʻoku pehē mai, fiefia maʻu ai pē he ʻEiki, ko e moʻui ʻa e ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ke toe ha taimi ia ke toe, ʻai ke tau pōpula he fakakaukauʻi ʻa e mahaki ʻoku tau fou ai he ngaahi ʻaho ko eni. Pe ko e hā e meʻa ʻoku tau fou ai he ngaahi ʻaho ko eni. Tala mai, fiefia maʻu pē he ʻEiki. ʻOku ne toe pehē mai fiefia. ʻIkai ngata ai, siʻi ngaahi faʻē, toe pehē mai ʻe ʻaposetolo ia kia Filipai. Tuku ke ʻiloʻi ʻe he kakai kotoa pē hoʻomou ʻulungaanga lelei. ʻĒmeni. ʻOua te ʻai ke hā atu ha ʻulungaanga kovi ʻi heʻetau ngaahi moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai te ha toe taimi ia ke toe fakahā atu ʻetau moʻui ha ʻulungaanga kovi. Tala mai ʻe Paula ia, tuku ke hā atu ki he kakai kotoa pē hoʻomou ʻulungaanga lelei. Why? Because ʻoku ofi ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Heʻikai ke toe fiemaʻu ia ke tau toe hā matamatakovi he ngaahi ʻaho ko eni. Of course, ʻoku mou matamata lelei he ʻaho ko eni. Fakaʻofoʻofa hoʻomou teuteu. Ka ʻikai ke ngata pē matamata lelei he teunga ʻi tuʻa. ʻAi ke hā atu e meʻa kotoa pē ʻi loto. Talanoa ki ai e tohi ʻa Maʻake naʻe fai ki ai e mau lotu hūfia. ʻA e tokanga ko ē ʻa e kau Siu ki he kai taʻefanofano. Fakatokanga Sīsū. Hei, ʻoku ʻikai ke tau tokanga tautolu ki he meʻa ʻoku ʻalu hifo, ʻoku haʻu pē pea ʻalu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻalu hake ko ia ʻoku ne fakatupu e ʻuli pea mo e kovi. Siʻi ngaahi faʻē, ko e moʻoni ʻaupito meʻa ko ia. He ʻoku hā, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻalu hake mei he loto, ʻoku ne hanga fakatupu e lea kovi, ʻoku ne fakatupu e kaihaʻa, ʻoku ne fakatupu e fetāufehiʻaʻaki, ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku ʻalu hake ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻEiki. ʻOua te tau tokanga tautolu ki he fanofano. ʻOiauē te tau moʻui, hangē ko e lau ko ē ʻa e mātuʻa he taimi ko ē. Masiʻi, talu ʻetau moʻui he ʻuli, mo ʻetau moʻui lelei. Ko ʻetau ʻalu tautolu ki he meʻa ʻe fuʻu. Ko e ʻalu tautolu he ngaahi ʻaho ko eni ki he fanofano taʻemālōlō, ko e puke taʻemālōlō ia. Pea ʻoku pehē, tā ʻoku moʻoni pē ia. Hangē ko e lau ko eni ʻa e folofola. ʻIkai tokanga tautolu ki he meʻa ʻoku ʻalu hifo. Ko e meʻa ʻoku ʻalu hake mei loto, ko ia ʻoku ne fakaʻuliki ʻetau nofo, ko ia ʻoku ne fakaʻuliki ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. Pea tala mai leva e folofola, ʻoua naʻa mou tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha. Kae hā, fakahā atu he meʻa kotoa pē hoʻomou holi ki he ʻOtua. Fakahā atu hoʻomou holi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua. Sio ange ā, ha meʻa ʻoku ta toe holi ai pea ta toe ō kole ki hota ngaahi tokoua pe ō kole ki hoto fāmili pe ko e hā. Tala mai eni ʻoua te tau tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha kae hā. Fakahā ki he ʻOtua. Fakahā ki he ʻOtua ko ia ʻoku ne fanongo mai. Ko ia ʻoku tokanga mai. Ko ia ʻOtua ʻoku tali lotu. ʻIo, ko e ngaahi ʻaho ia ko eni ʻeku moʻui, ʻa e meʻa ʻoku fou ai. Lea, ko e meʻa ʻoku tala mai, ʻoua te ta tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha. ʻAve pē ki he ʻOtua e meʻa kotoa pē. ʻOku ou fakamālō atu faifekau kae ʻumaʻā hoʻo pehē ki he mēmipa pea mo e taha kotoa pē siasi. Fakamālō he ngaahi lotu, pehē mo e ngaahi tokoua. ʻOku ou ʻalu pea ʻoku ou falala ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke u pehē ke u falala ki hoʻomou ngaahi lotu, ʻoku ou falala ki he ʻEiki. He ko e ʻuhinga ko e hā, ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e ngaahi hūfia kotoa pē, ʻoku tali lotu e ʻEiki. He ʻoku ou talaange pē ki hoku ngaahi tokoua ko eni. ʻE maumau pē hoʻomou lotu maʻaku, ka ʻoku ʻikai mamaʻo hoku loto ʻaki hoʻomou taʻetui ki he falala, mo falala ki he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻEiki. ʻIkai hano ʻaonga hoʻomou lotu. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeku tui muʻomuʻa ʻaʻaku ʻoku fai fakamoʻui e ʻEiki. Pea ʻoku ʻilo leva ʻoku tali lotu e ʻEiki. ʻI he ʻaho Falaite naʻa ku lava atu ʻo fai hoku sivi he ko e follow up pē maʻu toketā. ʻE fakaofo ʻaupito e meʻa. Naʻa ku ʻalu atu ʻo fai hoku sivi toto pea tā e meʻa ʻo talitali ke ʻoange kātoa e result ʻeku sivi toto. Talamai he toketā, "Oh, Liana, what happened?" Ko u pehē atu, "Ko e hā?" "Ko e ngaahi meʻa eni, everything is back to normal." Ko u pehē atu, ko u pehē ange, ka tau pehē atu, ko u pehē atu, "Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, sio ange ā ki he lelei ʻa e ʻEiki, pea ʻoku moʻoni pē ʻene folofola ʻoku talamai, ʻoua te ke tokanga mamahi koe ki ha meʻa ʻe taha, ʻave pē ki he ʻOtua e meʻa kotoa pē, ʻa e ʻi he lotu, pea mo e lotu taumaʻu, pea mo e fakafetaʻi." Pea ʻoku talamai leva he veesi fakaʻosi, he veesi 67, "Pea ko e melino ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku lahi hake fakaʻiloa." Amen. Te ne hā? Maluʻi hotau laumālie mo hotau loto ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hangē ia ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ne ʻufiʻufi e meʻa kotoa pē, ʻoku pehē pē, ʻoku ne maluʻi ʻene kakai, ʻa e kakai ʻoku ne fakaʻatā, pea ʻoku ne tuku ange ke ne fai honau tauhi mo honau maluʻi. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō he meʻa kotoa, siʻi ngaahi tokoua ʻoku lave mo tapa mai ʻi he tokoni pea mo e, ʻi he fakatuʻasino, fakalaumālie, meʻa kotoa pē. ʻOku ou fakafetaʻi foki, siʻi ongosia hoku hoa ʻoku ʻikai ke lava mai he efiafi ko eni. Siʻi ʻā holo feleleʻaki, ʻosi ko ia pea haʻu ʻo tuʻu mo ʻene haka ki he lukuluku. Pea ngaohi atu mo e kiʻi meʻatokoni naʻe aʻu mai mo e kau ʻaʻahi mei he feituʻu mamaʻo atu mei hē. Pea ko eni ko e kiʻi ō mai kuo talamai ia kuo siʻi aʻu ki he ongosia, pea u talaange, maʻu ʻe koe ha nonga, mālōlō he naʻa ka mau ō pē mautolu ke lava e fatongia he efiafi ko eni. Ka ʻe ngaahi tokoua, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ʻomai ha husepāniti pē. Pea moʻoni pē lau ʻoku ou faʻa pehē ange, siʻi ʻa e fakaofo ʻa e ʻEiki. Kuo hanga ʻe he mahaki ʻo tauhi e mahaki. Ko ʻene tauhi ki he kaunanga ko eni taʻeʻonotatau. ʻI tuʻa, ʻi fale, feituʻu kotoa pē. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻomai haʻo husepāniti pē. Kau maʻasi e kiʻi fānau ʻi ʻapi. ʻOku ou fakamālō lahi. Ko ia ko e ngaahi faʻē ʻoku fai ʻo tauhi. Tamai ʻoku ou pehē atu kia Leonasi, siʻi, ko eni ʻe fai pē meʻa ʻoku teʻeki ke kumau kofu pē maʻa Leonasi ia. Mum, meʻa ʻe ʻikai ke u ʻilo au te ke ʻalu lotu, ʻoku ou pehē atu. Ko e meʻa pē eni ʻoku ou faʻa lea ki ai he ʻaho kotoa. ʻI he mamahi hoku loto he taimi ʻoku aʻu ki he Sāpate ʻoku ʻikai ke u lava mai ki Saione. ʻOku ou talaange kia Leonasi, Leonasi, ʻoku ke ʻiloʻi ʻa e fakaofo ʻa e ʻEiki. Naʻa ku lotu ki he ʻEiki ke fakaʻatā ke u kau he Sāpate, naʻe teu ke fai hoku faitoʻo ʻoku ʻi ai meni. Kae tautoloi pē he ʻEiki ke u kau he ʻaho ko eni. ʻOku ou pehē ange, ʻiloʻi, ʻe ʻi ai e ʻaho te u fakaʻamua, pe te u ʻi falemahaki, pe te u ʻi faʻitoka, pe ʻi fē ia, pea u fakaʻamu ange mai, ʻo, pehē ange mai naʻa ku ʻi he kei Sāpate faʻē ko eni naʻa ku misi ai. ʻOku ou fakaʻamu ke u ʻi heni, ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻataʻatā e meʻa kotoa pē ke u kau ai. Pea naʻe faʻa lea mai ʻaki pē he ongo tokoua ko eni, te ke lava mai ki he lotu he Sāpate? ʻOku ou lea ʻi he tui, ʻoku ou talaange, ʻio, kuo pau ke u ʻi Saione. Pea ʻoku mou sio mai pē ko e hā e meʻa ʻoku fou ai e moʻui. ʻOku ou kei fakafetaʻi pea u loto lahi. He ʻoku lahi ʻa hoku ʻOtua. Pea ʻoku lahi pea fakaofo pē ʻene ngāue ʻoku fai maʻaku. Pea ka talatalanoa au he pō ni ʻo ʻaho, ʻoku kei siʻi pē ia ki he ʻofa ʻa e ʻEiki pea mo ʻene tauhi ʻoku fai mai maʻaku. He ʻoku ou fakamālō. Leonasi, ka ʻomaʻa ʻa Junior, pehē kia Kiko, ka ʻomaʻa Joe. Masi, ko e fānau ko eni, ko ʻenau tokanga kiate au, taʻeʻonotatau. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko anga foki ʻemau nofo, ʻoku hangē ko Junior. ʻOku lolotonga pē, ʻoku hū ange pē foki ʻa Kilo, ko e faʻa talanoa mo e meʻa. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiemaʻu ko ē ke tauʻatāina ko e moʻui, ke ne ongoʻi pē ko e faʻē au kiate ia, pea ʻoku ou hoko pē ia ko e tama kiate au, ʻi he anga ʻemau nofo mo ʻemau feohi ʻi ʻapi, pea ʻoku ou fakafetaʻi fakamālō, ʻofa lahi atu Line, ʻa Masione, ʻoku ou fakafetaʻi fakamālō Paea, fakafetaʻi ʻetau kau fakataha pehē kia Sia, ʻi he efiafi ko eni, ʻo, ʻe ʻalu e ʻaho ia ko eni ʻo tali mai mei muʻa. Kae fai atu e fononga ia pea mo e tauhi, ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e Line, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau kau fakataha. Pea ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe te tau toe aʻu ki he Sāpate Faʻē hoko. Pe kuo foki mai e ʻEiki, pe kuo ui atu ha taha, ka ko eni pē hangē ko e lau, ko eni pē taimi faingamālie. Ko ia ke fakaʻaongaʻi hota taimi, ʻeta ngāue, pea mo ʻeta tukupā mo ʻeta tauhi ki he ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOfa lahi atu. ʻIlo ko e hangē ko ʻeku moʻui, ʻoku ou talaloto maʻu pē, ʻoku ou talaange ki he ongo tokoua. ʻIloʻi, ko ʻene ʻaho hake pē, ʻoku ou fakafetaʻi ʻEiki ʻoku ou moʻui lelei ʻiate koe. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Halaʻatā ke te ongoʻi. Kei nofo, mahalo kapau naʻa ku nofo ʻo puputuʻu pe te u mafasia hoku loto ki he meʻa ʻoku fou ai e moʻui. Mahalo ʻoku hangē ko e lau ko e meʻa, ʻoku te vave ange te ʻuluaki tali hoto ui ʻa kita he mahaki ʻoku ʻomai ke te fou ai ko e ngaahi ʻaho ko eni. Ka ko e ʻuhinga ko e fakafetaʻi ʻoku hoko mai e meʻa kotoa pē, ʻoku te ʻosi ʻilo e tokotaha totonu ke fai ki ai e ʻunuʻunu. Pea mo e tokotaha ke te nofo maʻu ai he ngaahi ʻaho ko eni, pea ʻoku te fakafetaʻi lahi ai ki he ʻEiki. Meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, ʻikai ke u polepole ai, ʻikai ko haku ivi pe ko haku mālohi. Polepole pē au he huafa lahi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne fai hoku tauhi pea mo hoku fakamoʻui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e kiʻi talaloto he efiafi ko eni, fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne tāpuekina hotau moʻui, pea ke tau hoko pē ʻo maʻu pē ha ʻaho pea mo ha efiafi fakakoloa ʻi he efiafi ko eni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Sai, ko ʻetau hoko atu ko eni, fakaafeʻi heni e taʻahine malanga, Matelita Hola Laufahu ke ne meʻa mai, tūtūʻi e folofola ʻi he efiafi ko eni. ʻOsi tui au kuo ʻosi feʻunga pē ʻa e ongo fakamoʻoni he efiafi ni. Pea ʻe tāpuaki ʻaupito ʻa e ngaahi folofola kuo ʻosi ʻomi mai ʻe he ongo kaunanga ko eni. Pea fakamālō ko ia ko e lava ʻa e fakahoko e fatongia ko eni fakaʻofoʻofa e efiafi ko eni. Saame ʻuluaki, ko e faʻē ia ʻa e ngaahi Saame ʻe 150 kotoa. Ko e ʻuhinga ʻene faʻē, koeʻuhi ʻoku talanoa ki he matavai. Pea ko e matavai ko ia ʻa e mānava ʻi he Saame ʻuluaki. Ko e mānava ko ia, ko e lao ʻa Sihova. ʻOku manako ai ha taha, pea fakalaulauloto ai ʻaho mo e pō. ʻA siʻi ngaahi faʻē, kuo ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he matavai. ʻOku maʻu ʻa e kelesi mei he matavai, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea ko e hā ha meʻa te ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, ko e ʻOtua ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Ko e ʻOtua ko e taha ʻi he tolu ʻOtua, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e kelesi mo e meesi ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻoku ke pule fakaleveleva, mo ke pule fakaʻauniu ki heʻemau moʻui, kae pehē ki he faʻahinga ʻo e tangata. Mau kole ki he ʻAfiona ha tāpuaki ki hoʻo siasi, kae pehē foki ha tāpuaki ki he siʻi ngaahi faʻē naʻa nau kau ʻi he polokalama mahuʻinga ʻo e efiafi ni. Tāpuakiʻi hoʻo kaunanga ʻoku ʻamanaki ke ne fai ʻa e vahevahe ʻo e efiafi ni. Fakalea pē ʻe he ʻAfiona pē, ʻi ho founga pē ʻa e ʻAfiona. Tuku ʻa e kolōlia, langilangi, fakalāngilangi ai pē ʻa hoʻo ʻAfio, huafa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi tapua atu mei muʻa ni. Naʻe kamata ʻaki ʻa e lea talitali, kae ʻatā mo kita ʻa e fatongia ke fakahoko atu. ʻIkai ke puli pe unga ʻi he tōʻonga ʻa e faʻē, ʻi he feohi ʻa e fāmili, ʻi he fungavaka ʻo e siasi, ʻumaʻā ʻa e ngaahi fatongia ki he fonua. Ko e ngafa mo e ngeia ʻa e faʻē, ʻoku fuʻu mahuʻinga fau. Pea ʻoku mahulu hake ʻi he maka koloa. Ko e fufunga monū ia ke tau toe kau he lau, ʻi hono fakamanatua ʻa e ngaahi mahuʻinga ʻo e faʻē. Pea ʻoku lau ko e tāpuaki ke vahevahe ʻa e ngaahi koloa mei he folofola, fakaʻiloaʻi ʻaki ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. Veesi malanga, Sione vahe 7, veesi 37 ki he veesi 38. Ka ai ha taha ʻoku fieinua, ke ne haʻu kiate au ʻo inu. ʻIlonga ʻa ia ʻoku tui pīkitai kiate au, pea hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻe tafe atu hono manava ha ngaahi vaitafe ʻo e vai moʻui. Kaveinga, hono mānava, ko e ngaahi vaitafe ʻo e vai moʻui. Te u toe fakaongo atu. Kaveinga, hono mānava, ko e ngaahi vaitafe ʻo e vai moʻui. Ko e tokanga makehe ʻa Sīsū he veesi ni, ke fakaafe ki ha taha ʻoku fieinua, ke ne haʻu ʻo inu mo tui pīkitai. Kapau ʻoku fieinua ha faʻē pe ha taha, pea tuku ke ne haʻu kia Sīsū ʻo inu, ʻilonga ʻa ia ʻoku tui pīkitai kia Sīsū, pea hangē ko e lea ʻa e Tohi Tapu, ʻe tafe atu mei hono manava ha ngaahi vaitafe ʻo e vai moʻui. Pea neongo naʻe lahi mo e ngaahi meʻa mahuʻinga ia, ka te u ʻomai pē ʻa e moʻoniʻi meʻa ko eni ʻe ua ke fai mei ai haʻatau vahevahe. ʻUluaki, ko e fieinua. Pea ko hono ua, ko e ngaahi vaitafe ʻo e vai moʻui. Ko e fieinua, ko e fiemaʻu moʻui, pe fie moʻui, ko ha taha ʻoku teu mate. Ko e moʻui, ko e konga kelekele ia naʻe faʻu ʻe he ʻOtua, pea ko hono moʻuiʻanga, ko e vai mei he ʻOtua. Ko e vai moʻui ia, pea kāpakuka, ko e mate pē ʻa hono tatau. Ko e fieinua, ko e taha pē ʻoku fie moʻui. ʻA e siʻi ngaahi faʻē, ʻoku fēfē ʻetau inu he ngaahi ngāue līʻoa ʻa e ʻOtua ʻoku fai? Ko e hā ʻa e inu ʻoku ta fieinua ki ai he ʻaho ni? Ko e hā ʻa e moʻoni ʻoku pīkitai ki ai ʻeta tui he ngaahi ʻaho ni? Ko e tangi ke tuʻu ʻatā, pe ko e fakatōliʻa ʻa kakano, pe ke fai e finangalo ʻo Sihova. Ko e fehuʻi ko ia ʻoku hunuki mai ʻe Sīsū he ʻaho ni ki hota laumālie, he Sāpate Faʻē ko eni, maʻa e fāmili kotoa pē, maʻa e tamai kotoa pē, faʻē, fānau, siasi kotoa pē, fonua kotoa pē, kakai kotoa pē. Fēfē taimi naʻa ta ʻi he toafa ai? Ko e faʻē kotoa pē heni naʻe ʻi ai ho toafa. Naʻa ke fefahuʻi mai mo Sētane pea mo e ʻOtua. ʻAmanaki pē ʻaho ni ʻoku fiefia ʻetau fānau he sio kiate kitaua ʻi he lotu. ʻIkai ke ʻomi ʻa e fānau ki he lotu, ka te tau tangutu kita ʻi ʻapi faʻē ʻo inu pē. Tokua ko e lelei taha ia. Ko e toafa ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e inu pē, ko e toafa ia ʻoku fai ki ai ʻa e lau. Hala ha meʻi vai moʻui ʻe taha, ko e kanoni pē ʻe he vai mate ʻa e pakupaku, hūfanga he fakatapu, ke ʻāsili ʻa ʻene pakumiha. Talu mei he kamataʻanga ʻetau moʻui mo ʻetau faingataʻaʻia, naʻe ʻikai ha taha ia ʻe fie afe mai ke tokoniʻi koe, kae ke fafanga koe mo hoʻo fānau, mo hoʻo fāmili. Naʻe lahi pē ʻa e kau poto, minisitā, filōsefa, koloaʻia, mo hai fua, tālunga mo Sīsū Kalaisi. Naʻa ta ʻalu pē ka ne ui mai. Lolotonga pē ʻa e ʻamanaki noa ʻa e moʻui, sio naʻe fai ki faʻitoka mālie, naʻe hoko mai ʻa folofola, pea māmāloa e poʻuli ʻo e toafa, pea iviʻia ʻa e potu naʻe mate, pea kelesiʻia hoto tuʻatāmaki. Mālie Sihova ʻa e ʻuli mo tafoe. Hoku hala heʻeku faingataʻaʻia, fakafetaʻi naʻa ne afe mai. Ke u kai pē mā kuo foaki he ʻaho ko ia ke ʻosi. He ʻi ai pē hoku tāpuaki he ʻaho hono hoko. Mālie Sihova ʻa e ʻAfiona, hoku paletuʻa. Ko e faʻē au ʻa e fāmili. Mālō hoʻo sītuʻa pē ke u pale atu ho tuʻa, tapu mo e ʻAfiona. ʻOku ou moʻui ai mo hoku fāmili ʻo aʻusia ʻa e Sāpate Faʻē ko eni 2022. He ka ne ke hanga mai ʻo fofonga mai, ʻoi seuke, ne fuoloa ʻemau ʻauha he hala ʻo e toafa. Siʻi ngaahi faʻē ʻo e fale ʻo e Tamai. Ko e Siasi Kalisitiane ko e toafa. Ka ko e toafa pē ki he kau taʻetui. Ka kiate kitautolu ʻoku tui pikitai, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi matavai. ʻOku ʻikai ke ʻilo ia ʻe ha taha, ko koe pē mo au ʻoku tui pikitai, ko Sīsū Kalaisi ia. ʻOku tau fononga pē mo ia. Ko e toafa ʻoku kakā, ka ʻoku lau maʻuiʻui he folofola ʻa e ʻOtua. Saame 23 veesi 1. ʻOku fonu he mamahi, ka ko e mamahi ko ia, ko hono kakava. Ko e ngaahi matavai pē ia te tau inu pē mei ai, ko e vai melie. Siʻi ngaahi faʻē, ʻoku ke maheni mo tōkanga, ʻaho ʻoku te ngāue ai he laʻā, ʻoku ngalo ʻene vela. He sioloto ki he mata ʻete kiʻi fānau. ʻA e fiekaia, kae sio ki he kavenga ke fua. Hoko mai mo e fieinua, faifai atu pē, pea tafe hifo ʻa e pupuha ʻo e ʻaho, ʻo hifo tonu hoto fofonga, seuke, ʻa e liliu ʻa e kakava, ko e vai melie ange fau, pea lato ai pē ʻete fieinua, ko e tāpuaki. ʻOku ʻomi fakaʻaho ke te inu ai, tā ko e lepa ia Naʻe keli pē mei langi. Siʻota Sinoni, ke ta inu e mamahi, ko e vai fononga pē ia, pea ʻoku melie pē ia kiate kinautolu ʻoku tui pikitai. Ua, ko e ngaahi vaitafe ʻo e vai moʻui. Ko e mānava ʻo e ʻOtua, ko e vaitafe ʻo e vai moʻui. Ko ʻene ʻofa ʻoku tafe mai, ko e vai moʻui. Ko e ʻofa ʻoku moʻui, ʻa e ʻofa ʻoku ngāue mai. Ko e vai moʻui, ko e vai pē ʻoku tafe, hangē ko e vai naʻe tafe mei hono vakavaka, ko e vai moʻui ia. Ko ha vai ʻoku tuʻu maʻu, ʻoku ui ia ko e vai mate. Ko e ngāue ʻa e vai, ʻoku fengāueʻaki ai hono ivi mei he maka moʻui. ʻOku fou mai ai ʻa ʻene tafe, ko e vai mate. ʻOku tuʻu maʻu, pea ʻoku mate. Pea ʻikai ha faingamālie ke laka atu. Ko ha tui ʻoku tuʻu maʻu, ʻo ʻikai toe ngāue, ko e tui mate ia. Ko e vai, ko e fānau tama ia ʻo e maka, pea ko e vai melie taha ʻoku tau maʻu mei he maka, ko e ʻakuifa. Ko e talanoa ʻa Pita, 1 Pita vahe 2, veesi 4 ki he veesi 7. Ki he maka naʻe fakataleʻi ʻe he kau tufunga, kuo hoko ko e tuliki tauʻolunga, ko e maka moʻui, ko Sīsū Kalaisi. Naʻe fakataleʻi ʻe māmani, ka ki he ʻOtua, ko e maka taonga fili, ko e maka mahuʻinga, ko e maka moʻui, maʻa e fale fakalaumālie ʻo ʻi Saione ni, ha maka tuliki lahi, maka kuo fili. Ko ia ʻe tui falala ki ai, ʻe ʻikai fakamāʻi. Veesi 6, ka ko ia ʻoku ʻikai falala ki ai, ʻe hoko ia ko e maka tukuiaʻanga, ko e maka fakatupu fifisi. Ko e siasi, ko e fohiʻanga ʻa e kakai angahala. Ko kitautolu, ka ʻoku tau tui kia Sīsū Kalaisi, ko e tui, ko e kelesi ʻa e ʻOtua, naʻe tafe mai ʻia Sīsū Kalaisi, pea ko ia ʻoku tui pikitai, ʻoku ne tali ʻi hono loto fale ʻa e kelesi ko ia. Ko ʻene tafe atu ai, ʻoku ne fakamoʻui ʻi he loto taʻefeʻauna mo e toafatangi, masiva he fiemālie. Mālie e talanoa ki he lāpai. Naʻa nau fakataha mo e kau lāpai kehe, ke fakamāʻopoʻopo honau tupuʻanga. Naʻe fakahā kotoa ʻe he kau lāpai ko ē honau tukufakaholo. Pea toki aʻu mai ki ha lāpai ʻe taha, ko hono hingoa ko Keli. Pea ne pehē ange, ʻi hoʻomau fāmili, ko au pē ko e kamataʻanga ʻa e tupuʻanga ʻa e lolotonga ʻe tupu ai ha kahaʻu. Naʻe ofoofo ʻa e kaungā lāpai heʻene tali, ka naʻe tuku ke nau takitaha fakahā ʻa e kupuʻi lau mei he folofola ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻenau tali. Naʻe tali ʻe Lāpai Keli, pea ne talaange, ko ʻeku tamai, ko e tangata taʻo mā. Pea naʻa ne akoʻi au ke u ʻilo ʻa e mā māfana pē, ʻa e mā moʻui. Ko e mā kuo tuʻunga fulufuluola, hūfanga he fakatapu. ʻOku ʻikai ngata heʻene mate, ka ʻoku tupu ai e kovi mo e siemu kehekehe. Siʻi ngaahi faʻē ʻo e fale ʻo e Tamai, ʻoku fēfē ʻetau tui he ngaahi ʻaho ni? Naʻa kuo taimi ke ʻoange ha mānava foʻou he ʻaho ko eni ʻe ngaahi faʻē, ke māfana moʻui hotau loto. Ko e tui ʻoku moʻui, ʻa ia pē kuo ne tali he momeniti ko eni ke fou mai e kelesi ʻa Kalaisi ʻi hono loto mo ʻene moʻui. Ko e kamataʻanga ia ʻo e fāmili foʻou ʻia Sīsū, ʻene fengāueʻaki ʻo mānava, ko ha ngaahi matavai ke tafe atu mei ai ʻa e kelesi ʻa Kalaisi maʻa e toenga ʻo e fāmili. Ko e loto tui pikitai, ko e tupuʻanga ia ʻo e ngaahi lelei kotoa pē maʻa e fāmili, mo e fonua, pea mo e puleʻanga. Ko e loto tui pikitai, ko e mānava mohu ia ʻo e taipe ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e matavai tafe atu maʻu pē ia ʻa e koloa fakalaumālie. Ko e koloaʻiaʻanga, ko e māfanaʻanga ʻo ha fāmili, ka ko ha faʻē ʻoku loto māfana, pea kuo fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻene lea ko e ʻofa, ko ʻene ngāue ʻoku fakaʻatuʻi, ko ʻene fai ke fakamolemole, ko ʻene kaveinga ke fakamoʻui, ko ʻene taumuʻa ke langa hake ʻo ʻikai ke holoki hifo. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ko e siʻi ngaahi faʻē, ko e hakeʻanga ʻetau fakafetaʻi, pea ko e hifoʻanga mai hotau tāpuaki mei he ʻOtua. Tuku ke tafe mai ʻa ʻene kelesi ki hotau loto, pea tau ongoʻi ko e mānava ʻa e ʻOtua, ʻa e matavai mapunopuna, ko ʻene ʻofa, ko e feilaulau ia ne fai he kolosi ʻi Kalevale, mo e mānava ʻo e hāʻele hake. Ko e matavai ko ia naʻe kumi ki ai ʻa e faʻahinga ʻa e tangata ʻi he moʻui, mo e toki tukuange ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ne haʻu ki māmani, ke hoko ʻene moʻui ko e mānava ia, pea foaki hono sino ke keli e matavai, pea ko e keli ko ia naʻe fai ʻaki ʻa e faʻo mo e tao, Pea ʻilonga ai ʻi hono nima ʻa e matafaʻo, mo e vakavaka ʻa e matakafo. Ko e matavai foʻou ia kuo keli ʻe he ʻOtua ke inu mei ai ʻa ia kotoa pē ʻoku fieinua ki he moʻui taʻengata. Pea moʻoni ʻa e hiva ʻa e punake, ko e matapā ʻo Palataisi kuo fakaava ʻe Kalaisi, ko e ʻofa kuo mahua mai ke vete ai naʻe haʻi. Ko e matapā foʻou ia ki Palataisi, naʻe toki fakaava ʻe Kalaisi ʻi hono sino ke vete ai kitaua naʻe haʻi ʻe he mate mo e angahala, ke ta inu ai ʻe siʻi ngaahi faʻē ʻo ʻikai toe fieinua. Ko e fakaafe ia ʻo e efiafi ni ki ha taha pē ʻoku fieinua, ki ha taha ʻoku fiemoʻui, afe mai ʻo inu. Tui pīkitai kiate ia, ka ke tau fonua he Palataisi ʻo e moʻui ko ʻitāniti mo e moʻui taʻengata. ʻIo, ko faʻē, ko e meʻaʻofa fungani mei he ʻOtua maʻa kitautolu ʻoku mahulu hake ʻa e mahuʻinga ʻo e faʻē ʻi he ngaahi makakula koloa, siʻi ngaahi faʻē. Ko e talamonūʻia ia ʻo e ʻaho ni, ke kei tafetouliki ai pē ʻa e ʻaloʻofa, ʻa e kelesi pea mo e lelei ʻa e Tamai Mafimafi kiate kimoutolu kotoa kuo ne fakaivia, faitokonia ai pē kimoutolu he fatongia mahuʻinga kuo ne fakakoloaʻaki kimoutolu he ʻaho kotoa ʻo homou moʻui. Kaveinga, hono mānava ko e vaitafe ʻo e vai moʻui. Ka ai ha taha ʻoku fieinua, ke ke haʻu kiate au ʻo inu. ʻIlonga ʻa ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ʻe hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻe tafe mei hono manava ngaahi vaitafe ʻo e vai moʻui. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona. Ko e momeniti fakaʻofoʻofa ko eni ʻo e folofola kuo lava. Mau kole ʻAfiona, ke nofoʻia ai he loto ʻo e kau faʻē ʻi he efiafi ko eni, ke nau inu ʻi he matavai moʻui ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia, tāpuakiʻi kotoa kimautolu ʻoku mau ʻi he lotolotonga ʻo e fale ni. ʻOatu ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō, tau fononga kotoa pē ke tutuʻi he tau taʻahine malanga ʻa e folofola efiafi ko eni maʻa e ngaahi faʻē. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pea mālie ʻetau fanongoa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku lava lelei ia ʻetau ngaahi meʻa efiafi ko eni ki he Sāpate Faʻē. Mālie ʻaupito e testimony ʻuluaki mo e testimony ua, Lea mo Liona, fakamālō ʻaupito kiate kimoua. Pea ʻoku ou ʻoatu, kole atu heni kia Soana, ke ne meʻa mai ʻo fakaʻosi. Hili pē ko ia pea hoko atu e fakakahoa ʻa e youth mo e Sunday school ki he ngaahi faʻē. Mālō. pasi ʻoku lelei ange. Ko e fakaafe ia ʻo e malanga ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke tau toe haʻu ha toe ʻuhinga. Ka ko e tau haʻu ki he hā? Vai moʻui. Ko e poleʻi ia ʻo e ngaahi kau fefine ʻo e taʻu 2022. Talamai hotau taki, ko e lea tonu mei he fofonga hotau Fakamoʻui. Ko e fakaafe. ʻOku ne ʻiloʻi ʻetau havala mo ʻetau lele takai ʻo kumi ke fakatōliʻa hotau loto. Ka talamai he efiafi ko eni, ko au pē ko e vai moʻui. Sione vahe 4 ia, talanoa ki he fefine Samēlia. Ko e fakafetaulaki naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Taau mai ā ke ke ʻilo ko hai eni ʻoku lea atu. Ko e fakamanatu ia ki he kau faʻē. Ko e fatongia ʻo e faʻē, ko e fatongia ē naʻa tau hiva ʻaki. Fakafetaʻi ʻEiki hoku ʻinasi. ʻOku ke tufa pē ʻo fakatatau ki he meʻa te u malava. Tau fanongo he ngaahi testimony, ko e fakaofo ia ʻa e vai moʻui. Ko ia pē ʻe tui kiate ia, pea talamai leva, naʻa ne ʻoange, pea ne talaange ki he fefine Samēlia, ko e vai te u ʻoatu, you will never thirst again. Ko e vai ia, kau fefine, kau faʻē, ʻoku tau pehē ni ai he ʻaho ko eni. ʻOku ne fakafiemālieʻi hotau loto. ʻOku ne fakamaʻamaʻaʻi e fatongia. ʻOku ne ʻomi e poto ke ke ʻilo hono lehilehiʻi e fāmili. ʻOku ne ʻomi pea mo e mālohi lahi ke ke tuʻu he tafaʻaki ʻo ho husepāniti, ke ke hoko ko e tokoni. Ko e vai moʻui ia ʻoku talanoa ki ai. Pea ko e vai ia, talamai ʻe mapunopuna leva ia, pea ʻe hā mai leva ia ʻiate kitautolu. Ē, ko e mapunopuna ko ia ʻoku tatau ai pē ia. Ko e lea ʻa e faʻē, pe te te kofu foʻou, pe te te teuteu lelei. Ko e fiefia ia ko ia ʻoku talanoa ki ai e tohi Palōvepi. ʻOku ʻikai ko e matamatalelei, ka ko e matamatalelei ʻo e loto mo e moʻui. ʻIloʻi siasi, neongo ʻoku teuteuʻi au he fānau he ʻaho Sāpate Faʻē kotoa pē, ʻoku nau fakahoungaʻi ʻa hoku fatongia kiate ia. Ko u tangi ʻa loʻimata ʻaneafi ko u talaange, fānau, naʻa ku ʻalu ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo Pastor Carmen. Fānau ʻe toko tolu ko ʻenau testify ia who their mother was. Ko e fakamoʻoni ʻa e fānau ki he vai moʻui naʻe tafetafe mālie mei he fatu e faʻē. Te nau tuʻu ʻo fakamoʻoni. Pea naʻe lea ki hoku loto mo e fiefia he sio kia Amanda, sio kia Moana, kia Sone Maʻake. They all pastor. Why? Because of their mom. Ko e vai moʻui ia ʻoku ʻikai ngata he faʻē ka ʻoku tafetafe ki he fānau. And it goes forever and ever and ever. It will never run dry. Why? Ko e moʻui ia ʻa e fefine fita. Pea tau tuʻu ke tau fakamoʻoni ai kau fefine. Kapau tau moʻui he vai moʻui, why are you looking for the dry one, for the dead water? Look for the living water. He ko ia pē te ne fakafiemālieʻi hotau loto. How beautiful, how marvelous a woman who fear God. Ko e manavahē ʻOtua. Pea ko ia hotau fakaʻofoʻofa. Lava pē he ʻOtua ia fili ha taha. Fili ha māʻolunga. fili ha pilinisesi, ha kuini, ke fakahoko ai hono ʻAlo, ka naʻa ne fili ʻa Mele, ko e kiʻi kaunanga, naʻe hā, naʻe angamaʻa, ke fakafou mai ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko hotau value ia. Ko e fefine ʻoku mahuʻinga, he naʻe fakafou mai ai hotau Fakamoʻui. Pea kapau naʻe fakafou mai he fefine, we should be, ko e fefine fakamoʻui kitautolu. Ko e faʻē ia talanoa ki ai e kaunanga ʻo e pako. Ko e vai moʻui pē ʻoku tafitafi. ʻIkai ke tokanga ia pe ko e hā e tafaʻaki ko ē mo e tafaʻaki. ʻOku tokanga ia ke foaki ʻa e ʻOtua. He taimi naʻe kole vai ai ʻa e ongo testify, e testimony ʻa e ongo kaunanga. ʻOku na fou he hā, he dry one. But why? He ʻoku na ʻilo naua, ʻoku na inu e vai moʻui. ʻOku ʻikai ko e mate ia ke ne fakahilifiaʻi kitautolu. Ka ʻoku na ʻamanaki lelei he naʻa na talitali ʻa e fakaafe ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e vai moʻui. Ko ia ia he fakakātoa hono fakamāʻopoʻopo e tāpuaki ʻo e hanga he kaunanga ʻo ʻomi e vai moʻui. ʻIkai pē toe ʻi ai ha vai ia, tatau mo e vai ʻoku ʻomi ʻe Sīsū ke tau aʻusia ai. Ko e ʻōlita e ngaahi faʻē. ʻIkai ke u tuku ʻe au. Moʻoni e testimony ʻa Leona. Kuini, ʻikai ke u ʻilo au pe te u toe aʻu. Naʻa mo ʻapongipongi, I don't know. All I know, it's now. Now or never. Ko e taimi ni, ko e taimi fakaʻofoʻofa pē. Ko e fehuʻi ia ʻa Lua kiate au. Soana, ko e hā e taimi fakaʻofoʻofa taha hoʻo moʻui? I say to Lua, Lua, it's now. Not yesterday, not tomorrow, it's now. He ʻoku ou ʻilo, ko e taimi fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomi ai kiate kitautolu ʻa e vai moʻui. ʻA Sione Maʻake ke ne tā 49. Ko ia pē ʻoku ne fiemaʻu, ʻa ne fiemaʻu e vili. Ko e ʻōlita, if not, tau kelesi leva, ka tau hoko atu. Fakafetaʻi. He ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea ʻoku taʻengata. ʻA ʻene folofola pea mo ʻene ʻaloʻofa. ʻIo ki he toʻutangata, ko e toʻutangata. He ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea taʻengata. Haleluia. Tamai, ʻoku ke ʻafio hifo ki he ongo kaunanga ʻoku na tuku he ʻōlita. Ko e ʻōlita feilaulau, ko e ʻōlita ʻo e vete. Ko e ʻōlita ʻoku ʻikai puli mei he ʻafio ʻa e ʻAfio. ʻAfio mai ki he moʻui ʻa Irene, kae pehē ki he moʻui ʻa Mele. ʻOku na talitali e fakaafe ki he vai moʻui. Ko koe Sīsū Kalaisi ki he moʻui. Ko ia e vai ʻoku mapunopuna ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ngata ia pea ʻoku ʻikai tuʻunga ia he mālie ʻo māmani ko eni pe ko e hā ha meʻa ʻoku maʻu. ʻOku tuʻunga ia he feilaulau naʻa ke fai. Ko e ʻuhinga ka na lave monū ai ʻi he Sāpate Faʻē ʻo e 2022. Ko e mau lotu ia, tāpuekina e faʻē ko eni, ko Irene, kae pehē ki he faʻē ko Mele. Ke na tuʻu taʻetoengaue, he kuo na maʻu e vai ʻo e moʻui ko Sīsū Kalaisi, ko ia e hala, ko ia e moʻoni, pea ko ia e moʻui ki heʻena moʻui. Tāpuekina kinaua, hokohoko atu e moʻui ke ke lāngilangiʻia ʻiate kinaua, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. Tamai, ʻoku mau fakatapui atu e polokalama. ʻAmanaki ke mau hokohoko atu, ʻEiki, naʻa mau lotua mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻOua, pea ʻoua naʻa mau toʻo ha lāngilangi mo ange. Ka mau fakafoki pē ke ʻaʻau pē ʻa e fakamālō mo e fakaʻapaʻapa mo e fakafetaʻi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Haleluia. Thank you. Tau hoko atu eni ki he fakakahoa ʻo e ngaahi faʻē, e youth mo e Sunday school. Praise the Lord. Can I ask all the mums to come up to the stage? Stand here at the front, please. Can I also ask Latu Fatai and to come up to the front, and also Nella to come to the front for their wives and their Ine Lupe and Siaosi. Okay, the kids will come and put your kahoa lole on. Kotoa pē. Kau ʻanuʻanu hono melie. So to all the mums, happy Mother's Day from the Sunday school and the youth. Not only the kahoa lole is a gift from us, but we have food prepared for all of you. I asked the faifekau to get up and present the gifts for the First Lady. Present the card. And the WMC have the gift for all. ʻIo, ko e hoko atu ko eni, kātaki ko ʻalu mai ki Matalaʻiʻakau. WMC, kia Matelita Hola Naukahu. Faʻē fakalaumālie ko eni, mau houngaʻia hoʻo taki mei he taʻu kuo ʻosi, mau mai ki he taʻu. Mau fiefia, ʻa e WMA, ke foaki atu e kiʻi matalaʻikai. Faifekau will pray for the food before we go to the back. ʻE Tamai, mau fakamālō, pea mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki, ko hono ʻuhinga ko hoʻo folofola ʻi he efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku kai mo inu ai homau laumālie. Mau fakamālō mo fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko hoʻo ʻaloʻofa ia ke aʻu mai kiate kimautolu. Tautautefito ki he siʻi ngaahi faʻē ʻo e ʻaho ko eni, ʻe Tamai. ʻEiki, hokohoko atu hoʻo fakaai mo ke tāpuekina kinautolu. Fonu honau ngaahi loto ʻaki ʻa e folofola ko ia, ʻio, ko e vai moʻui, ke ʻosi hanga ʻo teuteuʻi moʻo kinautolu. Nau haʻu ke utu, pea mo lilingi ki honau ngaahi loto, ʻe Tamai. Ko hono ʻuhinga ko e moʻui ʻapongipongi ʻoku mau fehangahangai mo ia. Tamai, ʻoku ke ʻafio mai ko hono ʻuhinga ko e meʻatokoni ʻoku teuteu ke mau maʻu fakataha mo kinautolu. ʻEiki, tāpuekina e ngaahi nima kotoa pē naʻe fola, foaki, ʻe tokoni ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻe Tamai. Toʻo mei ai hamau ʻinasi, fakamālohiʻi ʻaki homau sino. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Can I have all the mums come first to the back? ʻO fakalata atu pē ko Saione, mahuki ai mo fakafetaʻi, moʻunga ʻo e fiefia ʻo taʻengata. Fakalata atu pē ko Saione, mahuki ai mo fakafetaʻi, moʻunga ʻo e fiefia ʻo taʻengata. Ke tau hiva, ke tau hiva, fiefia mo mavava. Ke ʻai hola, ʻa manavahē. ʻE foki mai ʻa e ʻEiki Huhuʻi, ke tau hiva ʻi Saione, ʻo tau fiefia ʻo taʻengata. Fakalata, fakalata atu pē ko Saione, mahuki ai mo fakafetaʻi, moʻunga ʻo e fiefia ʻo taʻengata. Fakalata atu pē ko Saione, mahuki ai mo fakafetaʻi, moʻunga ʻo e fiefia ʻo taʻengata. Ke tau hiva, ke tau hiva, fiefia mo masani, ʻo fiefia pē ia.